Assalamualaikum Sobat YouTube. Semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apa, dan semoga selalu mendapatkan rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya mau unboxing sebuah mixer yang sudah terkenal dan tidak asing lagi bagi pencinta-pencinta audio. Ini mixer merek Yamaha yang sudah go internasional dengan tipe MG10XU. Tentunya kondisi adalah original. Jadi sobat-sobat YouTube, silahkan tonton video kami dan silahkan cermati biar Anda tahu kondisi original seperti apa dan bisa membedakan yang kualitas KW seperti apa. Silahkan tonton. Kebetulan saya videokan secara detail, baik packingannya, maksud saya kemasannya, dan juga produknya langsung, dan apa yang ada di dalamnya. Silahkan Anda cermati, baik bentuk adaptornya maupun kabelnya, ada tulisannya apa, semuanya saya videokan. Terima kasih Sobat YouTube yang telah mampir di channel kami, dan bila menganggap video ini bermanfaat, silahkan Anda subscribe, like, and share, dan semoga video ini bisa memberikan manfaat dan faedah untuk kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Dan jangan lupa, kami hadir tiap hari jam 8 dan jam 3 sore. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.